O te whasisi latu, wa toe amatalia nei tau rumanga al fono au fai tula fono. E whatatia ese tau rumanga mo le malo longa, o lo sau nole sui fono mo vaisi ngano no mela tas. O le sui min stalango lango fo pisinisi ala manuia maleipa. O te tāpā ma le whalo alo lau fionga le sui ngamalu e tutula i mai, mo le wha wawina o lau sau noanga. Waftai lau fionga le tonga whitalai. Tari tonu fo i ele tau e umi stala. Sa e le nganga e talo sanga ina ele, min stao ngaluenga tele. Se whare mariwa le nei tu malo. E pita iane e whaftai, e mori ele nganga le whaftai le. Whai pule o vai singano numela lua, mori tau silafia, ia o laua mae au na whausia le whare mariwa le nei tu malo. Ia a whai fo iau, lata mai nisi whai pule, ia leo wa tala whare mariwa, wha o ngā awale, ia o na tupuni, wha velawe i tau tu malo. Aua whionga le whonga whetalai, ia tari tonu awa, lava fo ia upu. Ai mole atu le nganga le whaftai tele i laua whionga. Tu sai fo i ma le whafo e ino le tatou whono usu le nei asi. Mori fo le nganga whaftai, le malu le Palemene, le lava pale ma lava ona sai. Ala talo le nei aso, ia rofa le atua e whamanuia mai. Whamanuia fo i le a whionga le Palemia, ia wala na si ngā mai, ia alofa le atua e Poa i malosi. Poa i foi le manuia i ate ia. Fa malo foi le faletua le lava pale ma lava onsa ia tunu madulu. Ia ai tatu talosi ia. Vave na fa foisia le malosi. Ia toi foi mai stain vave le lumanai. Tatu filoa i le nganga fifia. Mea lea ia manuia le fonousu o Samoa. Ia e ola le au auna. Soifua mai manuia. Ia, ua wha mālore su i le ula i lau, whaare ngā fulu, i le mauta le nei, vaenga le aso, e mautino a lava o lo whaafonga tāpua e mai lau tū mālo, wha mālore sa noa i lau whionga le minstalango lango pisinisi ala manuia maleipa. Ia, te le foi lau sao e tu sai o le tala le tupe, ia e mei se foi, o lau wa whionga o se tasi sui leo le komiti. Ia, o lau tu atu pele avanoa le mauta mo nisi sui e fia sao noa, ia, wa avanoa le mauta. Ia o lea ua mau atu, o lea ua tutula i mai le sui o vaisi ngano lua. Ia ua vanoa le maota, sao noa. Whaftai le ua whionga le whonga le maota. Le ua whionga le whonga whetalai. O le Palemene, o le whono uso o Samoa. E le langona, ia e whaamua se whaftai i siau ta mamatua ia malolo. Whaftai mo le launga whataupou. Le anga whaingatā le ta vaase lua e lo ta whale vaisingani. E matua le pule ia te oe, matia i tu au. Le foi le seu tāpua ia o mai a foi se wha manusina a wale tatou vaase wha. Le a fionga ia e au, o le leo fili ma pule tu. E ale fionga ia taitu ave, o mamalu ia wasa si wasabe. E le leia le atua, e matautia foi le atua i Aso Uma. O Aso Uma lava, e le lei ma matautia le atua. A o vai, o na whaasanga e lea umata le maunga. E tō mai le atua le malosi, o le atua, o le pule, o le atua na whaia le langi a toa ma le lalulangi. La ua whionga e le whonga le mauta, whionga le whong whetalai. E uia na mautua mwhanga fua le no whanga. Ia e mangalo lava le vai o puna. E te uai ma tausi le vāno fulelei ma le vātapu ia.
ona utu atu ai lea ma le ava ma le whaaloalo ma le minga o tele. E ai le talitonunga o lea ua mawai atu wasa a ua ta oto fo i le au pe au loloa a ea ngalu fatia uma sa se fo lau ai le au pe au le foe mua i le tofa momoli anisi o sui mamalu o le Palemene i le aso ua tuanai. Ua mapu ai la i fale matu a ua mapu fo i sasanga saunoanga mawhaifo i ati malie le puna o saunoanga a ea le tanoa whaalele. A ta oto fo i tia lolongo o li tia seu le vangana whetalai. E tau moli moli ai ma tau taui ma tapui ai ma malu o Samoa o poto poto. Se ua moni ai le upu. E whai o ulau ele ele. Whai mai ua talinga lava e fialonga o le maunga e matau tia. O le maunga o le alunga ma le whao sa taua. La ua fionga le fong whetalai. Sa ta fiofi umaya lava se langona. Wa iai le taritonunga o lo sui. O le ala le manuia o le whaaloalo. Sa seu le manu e tanga i le ngalu. I la wao sina o le maota. Ia ele ngata i lea o tama matutua na mua i malai. A wao la tau o la wia o tia whau. A o sota whatau waa. E nā o se tama mea mea. O le nofoa nei. O le tau whau ma tau fono le uru whau. E tā pena ai lo wafolau. A wale wala wina. Tau sa ili foi se la autu ua i le wau matua. E fia wha lele le tia. E tapui ai le langi tapu. Ia le langi tapui. A wale mea moni. E le whai ngofie o na whaatumu se vai o e na mua mai le nufuole nei. Lau a whiaonga le fong whetalai e le talitonunga o lea ua maea o na whapuna le atu le sela. Ma momoli mea i matau sa. A e lalafo foi upengo manu i maunga o ao ma whata o tupu. E sula ai le anga le lei ma le lofo le atua. O le atua pule te tele. O le atua o le manu malo. O le atua soifua. Wa mafua ai o na tātou whetaiai le mga whetau soifua. A o le atua wa tātou o ai whariseu ma sa i maa o malie. O le mea moni lau whionga e ui lava ua maea o na pāni niu ma whaala ua tea. Pa ia ma mamalo sa moi o na sa SS. Ai au na sa le avea. Ilo na whala le se. Ai alo na pā le solo. Ma o na pā le ngai. I whafonga mua o le tai au. A o aso ma tai au whapenei lau whionga. E tupea moe aluanga i le loto ma le malangona. O le fisili pe aisa. A wa e tele aso e le lau aso. E tele foi tai au e le lau tai au. A e whapopo foi di aso ua. A e le tu ua aso folau. E le toi maua nei. A e fofou a tai au. Ele se langona. Se le tioa a langona le uleo faitolo. E ui lava o na maea na sio tapui. E le tui tonga malona au waa le vai sa le tui manua. Ai sa fia ngana lava. E le tio foi le au se papa. Ana nau e whaewa le bua iesina. Pea maea o na whafuluina. A wai maniti ai tino te mali i matupu.
Ai ta fiti ai tu la toa ma fale o polu. Le ti o foi. A mo tama ma manai ai vai o tausala. Ona langona lava le meme. Ia le langona foi. O le fia awai. Manatu la ua fionga le fong fetalai. E fa pena se langona o le sui o vai singano numero lua. Se o tafia pai le vai o se utatia i muli no uma se portemo. A le nau tainga foi. O mo nga le tausala na fia taele le vai bataiva le tuia ana. Ai sea. E fia saili se lupe le tuavao le vai singano. Ai fia atu se atu i le ngata i fale o fau papa. La nga fainga tale fa fonga tapuai. Asio i tu malo. Fia tongi se maa. Awale pai o te fau. Malafo se aso. Awalo na tala. Lo i tu malo. Pele o vai singano numero lua. Tapuai baya. Se wade yo fale tapuai. Sila mata no nofo pei. O le maoto le tuia ana. Ai se fau ngaso fatau va. Se tapena so tatou sao ia manvao. A wale fono usu mamalu o Samoa. Samoa atoa. Samoa ua poto. Samoa ai tau malae ma Samoa ai tau malele. Tapu ai baia. Se o itu malo pele. O te manatu. O upu e fai ele nei o le fale tu masanga. Nei o so aina le lualoto. O le tu tolo sanganga fale ono le atinganga fale ata malengafa. Beo te taia foi le tu te fai toa. Ma o te tala le taafi tualua na ifo ai le aso la inga sasamani. Se ua o fia utu vai lava. I le vai tama le vai moea. O le vai na momo iai le tangaloa le forsa. Ai ua fia whatau bua ava foi. Lo te vatiu ma lo te vafolau. I pe au matalolo le vasa. Ia ayasi umatangi o whatonu la. Sa moai o mamalu a o sa o pa ia e sau ngata a o mamalu foi e apo ngata le alu se tala ona le ato le liu o le va ona toi pa ia lava lea o lo tamata i lo ta lava lima. A le tali tanunga o le sui o vai singano o mamalu masa Samoa o mamalu o maeo na tapui a o tapu foi o maeo na whaalao i le launga whale upolu. Ele aia se poto le ai se vave. Na te toe sea le ato lio le masina. Awa o mamalu o taotonga ia sa. Ai ai le tala e whapea. A whai e le lia le whasenga i urualu. E sala ina lilia. Awa e fau lama. Le whasenga i tuangalu. A le tala i tulangi e atua masa le valasi. A whai e tu lilia le mai moanga na i le tō. Ona o pisanga. Sala na tu lilia. A wale wa loa nganga. Whai mai a e le tō sua. A e moe le tō le sua. A whai foi e lilia. Ona nga suu. Pea sasa, le vasa le tuifiti na i le whale matautu,
o le whaamalumalunga o malo. Tulo utu o le uso. E sala ina asanga tā. Le ana leo i la mutu o le tuifiti lau talatoa. A le tala e whai i le malaya o siu whai te toa. E sa sofa ka tā. A whai mai o le malaya le vavau. O le malaya o le toto tulou. O le malaya na lo fisa ai tau whai ngata. Ma siu tala le vasa. Le tau a itu ma le sau whai inga. A e te tala lava le upego manu. O le mo whanatau o le itu au o whale ata. Pea whai e malele e tapau whasina. I le vau pipi ma tanu ma fili ma lia ma vai toi lau. O na vele vele lea. O le toainga tu mua e lo tsoa. A e longo pui ali i le ito ngata. Na whai alanga le whale tu masanga. O na whasifo le i le pea ma vai tangutu. Leo wa maota tawawe. A wātia whau. O le malai o le whau tungatangi. O le malai e fio ai tama le fale. E fio ai le tupufia ia whamuina. A lea fio atu. Wa malu tawe. Ai le mo te fono. E susu ai mataia. E susu ai le alo le mali toa. Le sunga ia seiuli. E fio ai silinga mali musa silinga. E a fio ai usoli ma ta mapa. A fio ai le ngalu malmana. A fio ai alo le tuitonga. I tu lua sa tu mo fono ma le ngafa a toe. A le la unga fasau fale ata. E pola pui pui e tau aitu. Ma le sau fainga. E pola pui pui e aitu savali o fale ata. Fale afa baulungia. O le tama matua le sau fainga. E pola pui pui e nu ma le atinu. Ia e ta ui le launga le tofa. Lau whetalainga ale. Ma le inai launa au lo wainga. Ulu ma le aunga malie. Manu lewa ma le whalenga fulu. Une malonga aunga malie. O tama ano manava ia o tapunu o whaleata. E mamalu ai. Ele sa matapu whanua. Lewa maota tau ave eitia whau le so. E fiato tole ni utuai. Langa whainga tā le atua i le langi. O le atua ua mafua ai le asol nei. O nau whapea lea. Whātulou ia te oe le atua tama. Le atua soifua. O le atua pule pule titele. Whātulou ia te oe le atua o le toru taspaia. Le atua tama le atua le alo ma le atua ngang paia. Whātulou ilo nofo ali. Mamalu. Whātulou foi. Ele au osi taulanga le atua. O tama sāma tama whāsau o le tala lelei. O lo tau asuina le puvai e leola. Ma wha no manu. A waso tato manuia. Sa moa mo nei. Ma sa moa mo watai au. Ona fia pai leo se wham talanga. E fia fia. Le tafa tolu whatau ngai. Malo lato se tulu tulu. A fiola ua fionga. Ile au mamalu o le malo. La ua fionga. Ile tuia ana tui ma le nifano. Ba le toa sua lau vi le lua. Malo masiofo. A fiola tou. Na forse tolu. A fionga. Isui o le fono sui tufia. Lau sunga le tui atua. Lau sunga le mali toa. Lau afionga le papa. Mao tau fale tua. A fia lau afionga le palemia e ui lava.
le tu ole le fo tavita ai le talitununga atonu le avano le ai e fa pa ia toi se fam talanga ile fa fenga ai mar falefu wala pulpulsia to fanga e na ole tu ai le manna e fa malolo ila u fenga le tamao le tunu ia fa fosia lo malosi awau tu te tau ave ia fa le malosi le tu le fa le tu ma le no falo awa le fa ingofie fa tu lo le lua vaselua lua fionga i sui Palemia la fionga to lupe po en semo la fionga mulipola na rosa molio fa tu lo le mamalu o sui mamalu o le kapeneta ia e tainane fo i minista langolango fa tu lo ile tai o le tuangai la ua fionga le alo le malitoa tu le epa o le mea moni a fsilingia pe isea ua manuto au ai Samoa ua te lelo sao whawhitai a te o le tamatu lou o sa whatu lou le sui tai i lau tō whā la wofo o e le amomua le tui atua o te whātu lou i le fionga le sao whapito o le sao papa le sao whalanaoti a la whalafatuna o e fia be o le tui atua whawhitai i lau whaiva ua i manu i lau tautua a wa Samoa ia maise le tō vase tolu e le whangaloina foi mātou nei mana i o uso tuto tas le se e atu o le tofai a whalongo le tama asomua ia e a le whetalainga mau o le tama atua whawono e ui o le ua whetalai mau o ia le la whai mataitai o le mātou vaenga a e au no tau silafia wa ave ia le taitai o na le aini la ulu tulou o pa ia na ma mamalu al fono usu al Palemene ia al whafonga tapuai e Samoa whatulou ai i tama mo la tau ainga o ainga foi mo la tau tama ainga tupu, ainga nofo, ainga e, ainga papa ainga sa ta fai tia, ta fai toa, ta fai wha ai ale vangana e tausi ai malaya tofia li usonga pule batumua i tu au ma la taua a inga le tai ma le vao fonuti e whatu lau fo i le whainga malo tu tuila manua a fio lau a fionga le Kovansili e ala u fionga le Lieutenant Kovana le Presidente Senate ma li Senatol Senate a fio le fong fetalai ma le mamalu le Palemene o tutuila fio fo i le fam sinonga mamalu ma le fio le fam sinsili o mamalu ia awa sua ma le vai fanua fo mai tulangi i tu au ma la tau sa ala ma sa le umua ma le launiu na sa lua ai matua le tu i ma la tele awa le malai e ai le tau aitu ma le tau tangata awa to le faleula fatu ia le motu e la au na motasi maupu ya te oe le manua tele ona whawhia whapito au ngafa lea o se whamtalanga a lota whatau waa si o uitu malo pele. Le vaisi ngā noe lo tātou whale tolu sa taua ma papa sa taua ma le tau pou whangasā. O te whātulou ia te oe sa taua o le au mamala. O te whātulou ia te oe sa taua o le moa autasi
ma lou au va'i vao. O te whātulau ia e sa taua, o le ngā whasao sa le valasi. O te whātulau ia ingo mā vaenga, mā tautia ma le sa tele. O te whātulau i le whio le valasi, a whio a whamasanga. Te sua sua ma le whāvaonga ili ma vai toe, a whio tapsoa. Ai a lau whetalainga tutasi, ma lau pola sisi, e ola ai le tangata anga sala. Lau whetalainga le ingoa le nu, lau tau whale lunga, ma lau whale wha, ia e tainane le mamalu ia sa taua. Whātu lau fo ia alua pita whanua, ma u whanga lilo, te sua le tanga loa, pio le maupu, ala la tai ma ninoa, ma umua. E a whai tau ma ututu ma le nofo i tua inga ia whangasa, ma mamalu o se tato nui pai pai. O i tu malo pele, ele e whaingo fie le tau sanga. Ai se a, wai ta alo a tamba o le uso. A wai tasi le uru ngafa, e tasi foi le toala fa autama. A wa o sa taua, o le tatu whale tolu, o le ainga. Whawhitai, i lo talitonu inga o lo nei whatau waa. O lo tau pule tō, lea ua tō mai so vai vai. Ua tō tanga lo tusi, e whai au. Masui sei so ai le whau ma le whau. A e fusi le whau o malo le na whau ai singa no lua. I to tonu o le maota fono o le Palemene mamalu o Samoa. Whawhitai i lau whionga le valasi. E leo po o le langi. Te lelo sao. Te lelo tautua. Te lelo walofa. Isi o tatou i tūmalo. Whawhitai valasi. I au upu whala e au. Whawhitai lau lango lango. Au mai alo tau au. Tato tau ave whatasi le avenga. E leo ia te au se ato toanga. Whawhitai na io uso na mātou tau wā. Lau sunga sua. Whawai. Lau o whionga tangaloa tupau. Ia lau whetalainga ala popo se a whausa. E ui au a tātou ese ese. O na talitonunga, ma whinaunga lava, whare pati, a lau whanu whanu, e leo le whinangalo nao le tua. O le whinangalo le tua e whaavavau a inga. O le whinangalo le tua, pe ese lava o tātou talitonunga, a ia tu maulo tātou whealwhani. O mai alo whatasi lo tātou foe, a wā o le tofi e le se tofi o motopua. O le tofi o vai singano lua. Tātou walo whatasi, ma tātou tutu whatasi. A wā se manuia o vai singano lua, ma lo tātou whalitolu. Whawhitai na iau ainga, o atunu i whafo. Amerika, Australia ma New Zealand. Talitono nato te sila fia. O wofo iwa au me mamai. O uso matua whawhine. O tau songa. Whawhitailo tau alofa. Whawhitailo tau lango lango. Whawhitai mo talo sanga. La wafionga fong fetalai. O au e se le manuia o lau olanga. Aisha, a vea le havi o lau tamā o te leo tina. Ma
ma tele foi mai si o tama por famnianga na lo wolanga e fia ave lo faftai show tina sa Italia after ilun sai after talo o show tina oliva o show tina sai lau o show tina kueva o uso uma lo tina ilo wainga sava ai misal satel misal lunga ya mai se foi lo wainga safa muina o tina uma faftai foi na yo tama o e o fai langi folonga ya wa mafu ai ona mafai ona fatino le so faftai uso matua fafine o tau songa o wainga uma sa langolanguina lo fatauva ya mai se ai ngolo no ele ya tau isa tau sa tau matia malete pe tua mania le nei fa ngatam sa fisili foi le tua a fai sila fia e sui ai o winga mau fa maulungai awar fai le tua ai fa fitai o tō pule le tua e ala la tō pule tō ma lo tō whātu tua ina o lo whātau wā ia tu maule lo tō maulalo tu maule whātau wā ai whasili pele vi ingo le tua e whāpitoa foi le whāwhitai le anga so se tamā e iai le tina i sio tō lua ya Corina o le tene salolonga o le tene falasi o le tene le auva o le tene sale i mua foi e tasi oe ai tō tele na wala u whanau whawhitai se au whanau i loto tau au na tu mai tātou so tuli e whaatino le nei wha moe moe whamanuia le tua ia o tō umau ainga lo nu pele a mai se nai o tina mo tama ia se o tama mo se o tina tap wai mai fau papa lau tō whanga lua ta pito lau o fionga tap soa tuia tina ia tai a rio tina ia kingisi tina ia loi ia aia le tina ia vayongi tama ia tapsoeti tama matutua o la ua sina o le matua inga whawhitai na ilanga le se staimi te waluloa ai ngalo o tou ai le mawhai na whangaloina a fia sio na vau ai na iai leo le langona la ua whionga le whongwhetalai se ia nga ia se whamtalanga le vainga whaisingana numero lua ia wā le aunga ute tala whātau o le tupe mo le sila fia e la ua whionga ma le mota o le whionga le minista ma le tōtele o le pulenga o le matanga luenga whapena fo le minista lea fatua umatu o tama whanau o le waisingano numero lua o lau tūla ia tūla o le malose le tino ma le malose le mawhawhau a wina mai le tua e matua la lango lava i le tala le tupe whaftai lau whionga le minista whaftai le matanga luenga lo futou fitai tunga a wale tapena ina ma le whasoina o le oa Samoa ma lo le ngā lue ma lo le tautua
Le au whainga luenga mamalu le malo, nei whaangalo o tau le ai. O tau nei o vai malima. O tau foi o tuan balai ma tuan o foa. E tua ia fionga nei. A le senoa o tau. E le minoi le sao Samoa. Whaftai lau o fionga le whongwhetalai. Ia a foi le whailau tusi ma lau soa tau. Ia mamalu lau whainga luenga o le whono uso Samoa. I le whainga fia le latunga luenga. Ai nei te iwa ngalo ia te au. E iei nei mea lai te fia wha leo lo i tū malo. O lea, o te fia fia mua mua, lau o fionga le minista o soi fua maloloina. Lau tau whawa au au, au e te popole le tala le whai ia maua i safotula whai manamula ulu le tutalatu. Pe mai namula ulu lea, o mātou o le pule matua. Ai wao au, o le mau anam lo ulu lea e masanga i taua. E pei o le masanga utu mataua. Mea nai le mawhai ai o na mawai vai tamaia. Lau fionga le li minista, o e le pule, se e se usila sila nea i le mātou whale mai. O le whau maea o nā whea le launga, anisi o sui le mātou i tū malo. E mo mia anisi potu se tele. Wa tupu maola le tū malo. A ua le mawhai o na tauwhia, ngasi tinga ina. E alofa i fuai lau fionga le minista. Ia matatalo atu foi i se fale, mo le au whainga luenga, o lo whapena o na tau savani mamao, e tau tuaina le mātou i tū malo. O lawa iai le fale o fo mai, whawhitai iai le malo a meise le minista o mai atu nei. Ai toi ala le fale o lau whainga luenga. Talo fo i lo iai le whawhitauli, o le sioki o vai, e fofo inga singase. Ka talo e lau fionga. Tasi le whawhitauli o tauna whafo i o tari tonu, e a fia ato i savai. E iai fo i ma le whawhitauli lau fionga. I le tautuli mamao mai o ngase tinga ina. E a whaau te whare te wala. Ai whaise ta tala ta malai walele iasau. Whai e se ta medivac. Ia, po se ta helikopter. E au ngā mo sa fotu sa taua ma di tu sa lenga. Ta tau le mau tua. Wa le mea moni lava. A whai o le mai. O lo iai le tu lai o lai. E le yo mai sa longa au wala au le tua. A whai o le mai. E lua i tu la. E ola le o mai sa longa. Ai a sopo le vasa o le ola. O le te talo nai lau fionga. Ia ma o wha malo si au atuai i le sui mamalu o sa lenga lau fionga le lua si uso. Au te popole na au e wha fonga u whetalai malolo. Lewa iai le ta whale maliu. Au le mea le ta talo i le pole wha soifua le tua. A mo mua e malanga ue ta o te fua. A mo mua o malanga ia malia lo loto. A lewa iai le ta unanga mo le tato i tū malo. Fia fea fo i le fionga le minista o a onga. Lau fionga le la au na fausia. O lai le lei fai a onga e toi fale a onga e toi fia fale leia. Toi fau popo ia o ni potu e fai whapitoa ai i tutorial sa tamaiti. E te lele au ngā. Wa o lalo i grassroots. E tā pena tuai le tamaiti te o atu i lunga i kolisi. Ia ua fai ngofie foi o naanga li mbiste. A le lei le sio manga. E wha pena foi o na le lei. Le tā pena o awina o le whanau. E te talo toi lau fionga. Ia au se sitanga foi mo nai whai a onga. Ia
e fia foi la wafionga il sui parmia langa oe o le ministau ngaluenga o fanga sa tasi lea nu o le mato i tūmalo e taulai uma iai wa fangota wa tasi lea whamanianga o le mato i tūmalo ai se sila i fō pea me le fai ese tama i wafu e o whatasi mo wafu le matetia ia mo nai alia ia mase matou foi maketia ia tu i sa taua o fangasa wa o i e senta iai le matou i tūmalo te talo foi mo le matou taringalu i vai muli sa taua o le mea moni masalo ele ai asesi ele o po malai ile mea na tupu ile atu ale pata ile ai masea ngao taringa luma na oso mal tsunami na fa popo le tinga ina mo na ainga wala uma matau ai fale o le polenga foi lana le ele matou nu ai fai se matou taringa sima ona tutu mai le tua ai se toi ali lo matou one te talo foi mo matou awala ngalue ia mai se foi awala e ngai e tai me o lo ia le matou mataanga e fia watu i foi se talo sanga le minister to risi lau sunga tu e ngato i tele o papa sa taua na tele na sili tauwanga ai yana mua tasi le matafanga sili o na aulei ai sili foi o na tele o savai se sila ne ai lua fionga i minister o ngaluenga mise lau fionga i minister o tangata tafau ia tu muli sautala i lau fionga i minister tinama te maitai lau tofa lufi te lainga moe whauo e alo lua wha se lua ma le fionga e telefono salo lewa uma na avatu wha whautuanga nisi o langona ma manatu nisi o sui usfono ia o lo whaina langona e ui o lo tau saunoa mai e awani o popole ai ai lava le popole pa wale nau tainga lau fionga le minister ia iai le amiotonu o leo ngana o matou nei wa fili i tūmalo a o le matou i tūmalo o le mea moni ana tau te silafia e o le matou ainga e langu mu fa solo atoa e le te tu le tangata le tu atu te talo atu ma le nganga whaloalo se sila ane whao ngā sui whai pule o lupe o wha ia mai le fui a utanga lo tusi ai o lato i tūmalo se tatou amata mea ia i se whainga lelei a wale anga i luma tatou sa vavali whaatasi e leo ngā o na tatou pepese maalalanga le swafa mamalu o le tua ia ese me e ui ai o tatou patua e umi le tatou sau whainga pe awhina ngalo i le tua ale te talo na i lau tau whalu filufi ia seu sila fo ini taiala lelei e mawhai ei o na lufi lima lelei ia le nei polo keki ia lautongia uma e le ngata tangata lo nonofa i o au nei tangata lo sa ili manuia mai nei ia whapena foi o na awhea la tau lea manuia ai whawhitai tele lo tātou malo whawhitai le tō whawae a wā o tōua nei e ana le polokeki a lea fo o toi whauau o te tau tino atu mo lau wha maoni paua leo le mea sao leo te vai nei salo le ea sesio tātou e leo mori mawina na lai ana sipa o le tātou le lango iai a lo i tū malo
o manuia ai tangata o lo tu malo a mai se matou sa vai oi alofa mai wa me monia ma malo Palemene la fionga fong fetalai na to te sila fia o le tulangi le ma te ai ngoto ile la a ma to le fia leo ma to tau fia le la le to ia sa mo oi la e fiu fangaloa to fa tali le la o le sela ya ai uilea ya o le tatalo fa manu tele le tua fionga eli Palemia ya fionga le ruwase lua sui Palemia minister kabineta minister langolango ia fa fuluina le tua fa fulu senga ula le mali toa le tofa le uta ta pena ile to sa ya wase manuia Samoa fa manuia le tua le tua ngai fionga le tamaya tulepa ya e taulili a le fa longo atu le tofi misa i le taiao no ma tau nei fo mai ya atonu fo ya nga ma tau le lava va misa a o tele fia le misa le nga o le yo lima e na o tele fia le misa fa manuia le tua e la o fionga le fong fetalai a mai se le sui fong fetalai fa manuia le tua i matanga le nga uma le malo tai ulu fa manuia foi le tua le fionga le fa msinsili masenga fa msino ya ala o fionga foi le presidente le fa msino fonu mswafa wal mamalu le fa msino ngamalu fa malu lu watu tel tonu walu wa misi o to ele ai ele ngalo ele mfaina ngalo afia shona vao fa manuia tele le tua fa manuia le tua il fono uso Samoa ia o se leo nao vai singano numero lua ia ola lo fatava baftai Sau noanga matango fie vai singano lua au te wha malo atu lo ta pena wha fine toanga. Ma lau tanga ati ar mau te fono Samoa o longo wha vatutu iai Palemene ina ua e su e fui le taio atoa. Ma ua e whaewa foi pasina whaewa pausi lau wha tamasoali inga. A malor sauni wha manuia atu le tua. Paulava si vaenga o le saunoanga e wha marulu atu ai le sui le ai e le ipisa le tatou Palemene o winga lava leo o mo meo vaenga wha o le Palemene nei ia e wha pēnā lava o na wharia i taofi a e whaftai mo le launga matanga o fie ma le toto o le nei vaenga o le tatou fono o lo tala pēr le avanoa mo nisi o sui manatu e le o toe teli ni a tatou sui ia e wha pēr foi sui o le komite o lo tutoe lo tala ati pēr le avanoa nisi sui sfono e fia sao noa tu sai o tala whatau o le tupe Lau fionga fongfetalai. ia o lea ua mau atu wa tutula i mai le fionga sui fongfetalai le matua le usualii ia sau noa ia lau fionga ua avanoa le maota Manatu o loo taimitonu le nei. Lau fionga le fongfetalai. Ia, whaftai mo le nei avanoa wha auro. To ina mai mo le nei usul ngā fono. Ia, sei moli se leo se o i tū malo. E tu sa malitala whatatau au tu o le tupe. Lea ua whata o nei le lau a fono. Ai o lea he e pea ia sinale man ula ilo na whata. A wai whainga tāpa ia sa wo o lea so. Wala lafo fo i foe o le savili. Ina ua ta oto le solo ngā peau. Ai o tele i fo wa sala le ta seunga o le teunga atifa. Na i sali whaavale. O le asa i mua o na momoli le i alautua i le ufimua. Ma o mua i lalangi le tai fausa. Lea ngai whainga tā pa ia apo ngata lea ua whaalepa. O te whātulo watu i le fio i lau fionga le fola al whala al Palemene. Lau fionga i le fonga fetalai ma le malu o le ofisa o le fono awao whaitu la fono. Ui lava i le ono foia, le nufo, le fionga i le li Palemia, ono sa ili ngā matangi i lo na soifua ma lolo ina. Ai wa atoa ana i lo lua sase e lua i a fionga i sui Palemia. A fio artisa al kabineta, a fionga i minister, i a whapea foi sa whainga i sui minister. Wa mamalu fo i le la talanga atoa,
i le fio le fionga le taitai le tuangai, lau sunga tui le epa sa ilele maliele ngaoi. A fio le fionga le sui taitai, e mei se foi le fionga i le sao whapito, masui mamalu uma o le nei Palemene. O lea wa atoa mautu i maota pa ia mamamalu o sa mawhainga, i le afua mai i le malai na fau wai le waa o le malanga i le vasa maleala. Se ia pa ia le papa na labea ina ai i le whiangainga o ainga. Si tia ia i panga o tupu mawai, ma maunga le maua lunga o sa mawhainga o tia na fau e ainga, o le malai o le whaautu ngā tangi a Samoa. A wae malai tau ave tia whau, na utu ai loi fofonga o le atunuu, mō sona mā lotu tō tasi. Tu lona le pea ma vai tangutu, o le malai fono e a fio ai tapa au ma ainga. Fale upolu o tō finga. A fio whamui nao le tukufia, e tai nane tō tō whetalai e whā, fale ata ma o nangafa ma le sau whainga. Tu lona le a fio a inga ma o la tau tama, o tama foi ma a inga, le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le va e tasi o Samoa. Tu lona le a fio e le a fionga i le au mamalu o le malo Samoa ma lau masiofo. Tu lona le a fio sui o le fono sui tofia ma o tau falitua. Tu lona le a fio e lau a fionga il fam sinsili, a fio le presidente o le whamasinonga o whanua masuafa, ma le pa ia i le tutino o le whamasinonga. O te whātulau fōi le tapua inga o whaao, o e ka leosia kerisiano uma i Samoa, o whaasisina whaauina o le tala le lei, i whata whaitaulanga e fia, o loo whaafale le malu, ma whaanoa no manu, a wale alo whaiwa o taitai to tofi o Samoa, o lupe lava na wha ia mai le fui o i tū malo e 5 matasi, mō na upu whai, a wā se manuia mō na tangata anu uma. E le whaangalo ina fōi le tapua inga, i le lai tū vai, na i o tato uso i sasa e. Le fio laua fionga le kovana sili, ma le lutena kovana. A fio laua fionga le presidente o le maota, o le senate, a fio laua fionga le fonga fetalai, ma le maota o sui. Whātui o le motu, tō o le whale ula, ma upo ia te oile mani o tele. Whawhiailoa iatu, laua fionga le whailau tuse o le fono awau whaitu la fono, ma le ofisa mamalu. E whapea fōi le awhifio ofisa sili o pūlenga, ma pūle sili o matanga luenga, ma whaalapo te potonga tū maoti a le mālo o Samoa. Lea ua ifo i whongatia le tua mawha fili malai sa vau ese, a wale tapua inga mamana i whaiva ma tiute o sui mamalu uma o le Palemene o Samoa. Tulou na lava. Laua fionga le fonga fetalai, ya momoli a le whawhetai le fionga le li Palemia ma le whainga malo. Ona ua whea le nei tū malo i lau whaasoa. Ia watu mati e ai fo ile nei tu maloa ana alofi no mela fa. A wa mo le taimi mua ilo na tala fa solo pito. Watofia ia se tamaitai ile no foa o le sui fofonga fetalai. Ia ai maise e la ititi ai lava sa fa inga o tamaitai o Palemene full ma le badu Samoa. Fa fetai mo le fa ia. La o fionga le fonga fetalai. O se lao le lei le nei se io wafe ane isi o itu malo. Lau i tū malo pe le a ana wha. E la ngona pe lava lo whaatau waa o na o oe. I le susu o whaasasina o le tala le lei mai na iau tau whale tua. O loo samo atu i le atua i aso uma. Ma tau asu le vai o le ola awa o oe a ana wha. Ma souman wia. Wha malo atu ma whawhetai tele. Ona o a o tau tatalo. E le ngata a o tā pena Samoa. E tau wha ae. I le taimi o le whainga filifilinga o tuana i atu nei, ai o le nei fo i taimi, a o tau si i le sao Samoa, moana ngā luenga tau amatamata. O le mana o autou tatalo, e momoli mai e au, ai tu mai e savili.
Na yo no pele fasto tai ma vai lutai. Ile a fio pa ia la inga taulangi malai na lua. A fio le maupu le tu ya ana ya tu nga malo le ua na faalanu ma ave ave. Alala tai oe le li o alala tai oe le fale fitu. O oe le li o a inga. Ilo lua usongo tutuila ma ape na e tai ya la taua. Ona wo mai lesi o nu au le lei o fale atiu. A fio le tele ma ana o le tama le langi. A fio feilo i vao le maopu o le tuia ana. Alala tai le ali o le falea ana ya tali matasi. Ma le mamalu le falea ana. E whapea foi se o nu pele ya sata puala. A fio le pa ia le ainga sa tuala o le ainga fa langi langi. A fio le afionga le sa olii. Le afionga ya tole pa yali. Alala tai lau feta lainga ile la au na fausia lau to fava ili. Ma le mamalu le falea ana. Ai le whaangaloina a fia isi o na vau il pa ia le ainga o valoanga. I le fio tapa au ma ainga. Ia masi o nu pa ia o e tena fou. O pa ia ma mamalu. O si o itu ma loa ana sanga ese. Wha ma lo li tau atai. Wha ma lo le pale. Ai le mawhai o na whaangaloina le mafutanga tina. Ia fio anga taitasi. Sau whainga whale tua matausi. Le aua luma o tau sala o lo taitu ma lo. Ai maise le malo se le nuu i au manga o li i matamaitai. O lo o tau lango ina o lo nei whatau waa. Ua wha mauti noa ai le tā ua o le sao o tamaitai upu whai o malo. Mo le Palemene mamalu o Samoa. E iai se upu poto mai se tamaitai e suafa ya mea Angelu e wha apea. Each time a woman stands for herself, she stands for all the women. So se taimi lava e tu la i se tamaitai mo ia lava e tu la i mo tamaitai uma. Whaafitai le whaeaea. O le mea moni, e le mama ia te au lau whaaloalo lea. Lea ua o se e iai, e le nofoa o le taitu malo. O la o taupu le tō, lea ua tō te tele, ma ua utalia whaatua o ele. Ua malia e le whanga i foa, ua malia e le whanga i lau, ua malia e le whaatolotolo ngā tama, ua malia e le papai ngala. Mo onga o le loto, ia umi le ola e whaatino le tautua mo oe. O lau tatalo whai pea, ia manu whaifo mai langi oa mo o lau ele. Ai mai se tamau a inga o lo ngā taifale. Ina ia tofu ola ai le itu malo, moni manuia o saunia. Lo itu malo pele. O lo no foa lea, ma le tō finga o tō mai, whai lea mo lau tapua inga. Ia a ana wha, tu mai ala ia wa, se ia uta ina lau tia, sa e suluina, a wase ai mo le tapua inga. Tama whanau uma ana numera wha, sa mua nei, mātunu e mamau, lo o whaafonga tapua i mai, alo ia i lau tapua inga. Ai ole ase i moli so tā sao, e tusa ma le tala whaatatau au tu o le tupe lua o lua lima, lua o lua ono, lea o lipo i nei le mautau Samoa, manuia lau tapua inga. Lau a fionga le fonga whetalai, e moli lava le anganga whaafetai le a fionga le minista o tupe, ma le matanga luenga o tupe, pule sili, ma le au whainga luenga, ona o le nei tala whaatatau au tu, lua o lua lima, lua o lua ono, ua tāpena ina le lei. Whamalo tāpena, whawhetai le tō whasa ili. E matua lango ina e le nei tū malo, le ripoti lea, ai maise se whamoe moenga na tāpena inai, o se whea ngainga i le vao le malo mo na tangata, ma le vao mātua o le aso, ma whanau o le lumanai. Whawhetai fo il tai fono, o le komite o tupe, ma lou au waa, ono se ripoti manino, sa o tau lau le liuina i totonu o le sifun mal whaaso. Ma lo le tau atai, ma lo le tu o tau taimi, ma o tau tāleni. Lau a fionga le fonga whetalai, o te leto e tau papao ina whaatupe o tau la fonga, le tatianga manino lea, wa mai a folasia e lea fionga le minista o tupe, ma ua tofu sau noa ma whetalai ai le tele o sui mamalu, wa mai atu. La ngona le anganga o talu sapaya, i le whaatulanga ina le lei o le tala au tu o le tupe, o na uatai o lava lau whaasoa, i tu tino uma o le malo ma ona tangata.
ilo atu ma le totoa i lau whaasoa tālofa, wa le ai lava se isi o ngalo, o sopo lia tangata uma. Laua fionga le fonga fetalai, e le tangi sā le nei tu malo, ai ai nei vaenga iti e fie o iai se leo, ai o le au te lenga, wa wha amalia ina le loto. Laua fionga le fonga fetalai, whaftai tele, laua fionga le minista, mo le whaasoa i le matanga luenga o le soifua malolo ina. Ua langona ina le tele o talosanga e tusa mawhale mai i tu malo ese. Ai whape nā fo se talosanga e tu watu iau au tafa lau fionga minista o na mole sila fie le nei vai tau e le o toi whaau ngā ina le whale mai le asai leo lumuenga. Le taimi nei wanga i atu lau i tu malo manisi tu malo tau la lata i le whaau ngā ina le whale mai le whale olo. Pei tai e le o matua maua umai tautuanga mana o mia. E mana o mia toi whaatotonga. Ona le taula inga mo le whale mai lea pe a whai e tafa le whinangalo lau fionga le minista e matua i lata lava matali ai mana ongo sa la whai. Lea na o maua atu fo i le sui na mawai atu o lato popo lenga na e whetau i le ia la whale olo ia mai na i le taimi e tau nuu mai sengase mai sa la whai. Ai mai se foi e whianga i tonu a male malai wa alele whai tu malo o le tātou atu nuu i whale olo. Wa lava ni mea e tutupu whaafua sei, whale mai lea, o lea mawhai o ni whaasao ina i soifua, ia taua ina tu atu inai, i o au tafa, ai le ngata foi, e tuai o le ambulance, ai a whapea o le ase whina ngalo, tātia atu ina, ma naia mea na o helikopta fo ia medical, wa lai ei malai wa alele whae e mai ai, ai ia lavea ina se soifua na i tatu tangata. Lau fionga ele fonga fetalai ona ua maile ele tanga luenga wa onga. Lau fionga ele la au na fausia. Ia, o tato a seta lava ia le teu whaavai taimi investments o tato walo ma whanau. A wao tato luma na i lea. La se taimi ia wha o atu se talo sanga i nei vaenga lai mo o mia mo se o itu malo. E mai se lava i mea tau whale a onga. Mo le sila fie lau fionga minista. O le whale a onga o si o nuu o whale atiu ia na awhia le malaia. O le taimi nei, ia o lea lava e tangi i lima, nai mātua ma le awhia o anga, i le toi tau whauwhauina, ai manatua ifo, ta ita i lau whaasoa. O na ua o mai lea le minista o ngā luenga te tele, ia, o maa ua fo i lava le whaalongo o tele lava lea o mea o loo, ta talo aina i sui, ia o mea tau tali ngalu. O i wailo ai ai le suinga ma ale o le tau. I lo nuu leo mangia. Sa iai le au wala na ui mai e oso mai tono whale atiu. Taimi nei, wa le ai, wa ai umai le sami. Fa pena fo il whale a onga se o nuu i fasto tai. Lo tau sa ili se me ave iai wa sao ai le sami. Ia, tu atu lava i au tawhai. Sila i fo iai. Ai mai se o le vai e iai le pito nuu leo tu vau ngā uto satapuala. Ia ua lewa tele na iai le mana o mianga o se vai mama. Na o iai la uasi e singa ma uloa iai. Ia mana o miele vai tu atu iau au tafa la o fionga al minista. Ia ona whaopopo e lemna i au wala ngā lue. Ai fua lava i lo taimi ma ngā lue. Ia le minista o ele ma fua whanua. Whawhetai lawa o fia o ai atu wa e tūla i mai. Te iloa la wawe na tali ai o mana onga. Se taimi o te o atu e iele talo sanga si o nuu o satapuala. Ia, ele nā male la ina. Ele tasi se taimi o tala noa ina iai satapuala i ona ele. Ai avea i ele nei paia inga. Ia, ole ase i o tala noa. Ia mse au mai a sef sosoaninga. Ia, e mai se o lo itu malo atoa. Ia, na ua o mai lea e whamulinga mai i le minista leo ta alonga. Malanga o fia o tangata. Lau sunga ele Sani toina, te akono toina. Lea na maa ua lava. E iai le vaenga o se leni e tu atu mo le atina e ina i leo mea tau talonga. I tonu alo i tu malo mo sila fia e tato Palemene mamalu. O ele wa ana wha na tutupu mai ai nisi o ave fua sa
Sa whaalawi loa I foi sa moa I atunu I whafo I whaanga tama. E le ngata le lakapi. Ia ai o le whalanga mai lea o le fusuanga. E le nā malalaina ia o loo ma ngā lulue nei ma le fionga ia whaumu I nā David Tua. Mo se polo keti. Ina ia whauwhau ai se tūlanga whapea. So lea o whalongo ina I nisi talo sanga. Ai leo iangi ni coach. O leo te mana o I se whale. Wa iai o coaches. Wa matana tāpena. Ona o nisi o tamaiti. Ia sila fia la vai tatou Palemene nei. E vai to tonu o potu a onga. Ai pei o le tāleni. Ia o ila le a matana tina e mai e wafu se manuia na ialom whanau o se o itu malo. Ia tu atu lava I au tafo lau o fionga le minister. A tau ane lava iai lau sila vi ia le ali. Lau o fionga le fonga whetalai. E le mawhai o na ualu loa. Ai fia mo moli asa o whawhetai le fionga le minister taluai. Ana poto e susulu Schuster. O se tamali I sa se email no fall nei tu malo pa English full malfitu. Ia fa malo atu fa tamali I au tatou alo faiva I le whainga filfilinga le atunu. Whaftai atu mo au ngaluenga le lei. Sa e tau si ai le no fall o tai tu malo o lo sisila le langi mai mana tua pea. Au mai ala I o lo whatua tuanga I lo tua whawhine e whaua wina le tau tua ina la tai tu malo mo le nei 5 tausanga. Ia tongo se moe fau mo lau fionga. Ai o te le whaangalo ina fo I lo fia whaftai na yo tuangane, vai ane suafa sa mātou tau siniol nei whainga filfilinga. Lau tō whātango I enga mautua, lau tō whāse veali I tau lalo valuniu, lau tō whae le matua la seisione. Whaafetai le ta alo whaatau sala, whaamalo le whaauta, o au nei o oea tai au. Wa sa o lava lau tō filfilinga. Sa o waungani atu ai, o mai e momoli lau tau whiangainga I le mauta fono Samoa. Ia nao maile ia iuli atu I tatou, ia malango lango tatou whamoe moe, to e tongo maalamba mo se aso fau mo o tau. Ia, so pa o loe ma so ngafa o te malu ai, le pa ia la inga sa mali e toa, ma le lalafanga o soa li, lalatai mango malua se ufanua, whaafetai lo tau alofa moni, I so o tau tama tau manawa wa wha elelea, ona le tau tuaina o se whatau waa. Whaftai tele, mo lau tapua inga. Anga le yatu le atua. Lau a fionga le fonga whetalai. Ia o itu aso a whapene, mo o a iale loto. Ta toe fia wa yatu I nai mātua o a pasi atu I leisi tu o le veli. Se I tau whainu. I whaamnianga sa lato whawhano mai. A o soifua mai. A o whaia pea le tau tua. Puno wai e au noa mal whaatalitali I se taui. Na ia uso matuangane sa lalango mai le amatanga o le nei sa walinga o le ingoa o le tonga le taulangi o le sii matu. I oe na sii matuu. Sii matuu le nei wha moe moe ona o le sou wā ma le ngalu wā. Peitai ua maa a venga sii I loutou tau pati mai. Ui lava I le whainga wala na uia I le ea ma le vasa ai sa o tau tili alo mai ina ia tau manuia le nei wha moe moe. Toi whatu tumu e le atua tau ato. Na i o tau a inga, wo pe le mama e mafutanga I whainga pisinisi, whaafetai le lango mai so se awala e le o awaoa le langi. Tama whana aue se o I tu malo I so se tafo le nei lalo langi. Whaafetai ma lau tau whaea eha. Whaafetai mo talo sanga ma tapua inga. E tina matama matutua sa o lango na ina le mawhanawhana o au tau talo talonga. E le whainga o fia I ate au. Lau tapuai ai tau malele ona o lou loto nuu. Ai siri lo o tau amana ia ina o lou nei whatau waa. Whaamui atu le atua. Ai o tele inofo I lalo. Lau o fionga le fonga whetalai. O te fia whaftai whapitoa I se o tō lua ma se o whanau. O le nei ala whainga tā sa tātua uia. Wa tau nuu ilo na lafu le mu, ona o le mamanu sa e tape na ina. Sa e foe ina lo ta sa, I lau whato whala inga tō file mu, ai mai se taimi o le so wā, ma le ngalu wā o le savalinga, o te whaftai le atua o na oe. Lau fionga le whaftalai,
whaamuli ma le ai se whawhetai ma le whaamalo le afionga le whailau tusi le fono au au ma le ofisa malu. Ona o tāpenanga le lei a o alo whaiva le Palemene mo lana fono usu. Whaamuia le atua i lau afionga ma le ofisa ona o au nanga le lei tāpena. Lau afionga le fonga whetalai o le aseu I whanua se whatau tainga a ana numera wha. A o se ngangana o le tau tamaalii I se whafofonga mai a o le a fo I sau tau sila mai fina ngalo malie whaamangalo ita. Ai ui lava ina poto le tau tai ai pisi lava le sami. Anga le leile atua I lau afionga ia whaatoa ina lo fina ngalo a wale tau sia ina o le nofoa o le Palemene o Samoa. Anga le lei fo I le atua I le tapu wa I mai o lana afionga I le li Palemia I nā atunu ona o sa ilinga matangi I lona soifua ma loloina. Whai uatu sa mātou upu e matua lango ina I le nei tū malo le tala whatatau au tū o le tupe o lo ua tala noa ina nei maona tūlanga uma. Manuia sui mamalu uma o le fono uso sa moa I le aso ai o wola I le alofa o le atua soifua ma ia manuia. Whamalo I lau afionga le sui whangwhitalai. E manatu le mfoa ua tofu I puna ai ai anau al saunoanga ma ua whai fofoi tua mafa fili malai. Whamalo le taupati. Whatumu atu le utu malo wala wina a waru tātau sia le nufo le atunu olo o se ei atuai. Whamanu atu le tua. O na o se tua lalo a le whangwhitalai e tu sai o le saunoanga matango fie ma le saafi a le fionga le sui whangwhitalai. Ona o tātou whamaumaunga o le tōwhinga nei o le sui whangwhitalai. Ia sa se e se tasi o sui fono o sui whaipule tamaitai. O le tūmalo lava ana o le au pepe tau la papa whaimala. Io lea, ia lea foi o se e mai lau o fionga. Ia o le sifo ia ana lofi malo whawhitai. O lo tala pea le avanoa. Inisi o sui fono e fia saunoa a wal tala whatau o le tupe. Tu atu le avanoa le mauta. E le o toe tele ni tātou sui o te toe, ia whatasi ei fo I masui o le komiti. Alo o maua lava le avanoa inisi o sui sfono, e saunua whatau pou wai, saunua nga whatau pou, ia ai me se fo tātou tala le tupe o le ana o liu leo le tātou whatino ino o tātou tiu, te mawhaiva o le tātou wala awina. Ia, mata watu pe ua whatu tō ngatal maota. Taimini nei. Aolo te tala tu pel tātou avanoa tu sao le lafo le ana whatu le aso nafi. Ono le tātou ngā ruenga fo. Ia, leo mata watu leo watutu lai mai se tasi o sui matua le maota, ma o lewa fo le maota. Ia, whale ata tolu. Ia, o lo taimini nei sao no ia lau fionga sui matu. Whapoponi a soua a solau e le tua. E ia mamalo le so mar tai au nei tau fio leo mai a samalalang. To a mua malai. O mo hoina mamanu. E lau fio ngal fono le ufimua. O al tato va tapuia mal tato matai sili le lang. E taua na ufatu lou le maota Samoa. E al maota e pou. I au tū mauanga I whanua maruanga nu. E ato le wā whialo loa I mali. Hapa whatawhata mali whalo alo. Whawai papa I le tua soifua o Samoa. Atu lou, lau whionga le whonu. A malo. Ki lo walawina. Le whai ngofie ngā luen. Ia au taritonu. Ia.
o lea e whaauau lo walauina mai taluai. Ai masani. Whaatulo mwhatalo whai lau whionga sui Palemene malu al kapeneta. Hatalo whai Minstala Lango. Hatalo whai lau whionga i tai tai al nei tū. Mese lau whionga sui tai tai. Hatalo whai lau whionga San Fapito. Ia sui malu uma. Ole Palemene. Ha malo. Ha malo le finau fa malo lon sai. Nei o tatou walawina uma i tatou awale. Pa inga survalu le Palemene Samoa. Ia. Ha malo. Ha pitoa le. Ha talofa mal fa malo i le whionga li Palemene. Ia. Ilana sailinga tofiti. Nga malosi ia talo pia ia pe fa foi lo malosi a toto mai le tua e ia ta o so tanga o ia ta o ta ta sanga me lua fe melono e lava tate nga lui ia talo ia te foi mai walo valawina ai tonu la fiona ile con al fondo stai mio wa felo tu malo ia e atalo fa foi ia e tapo inga Samoa ia mese la fiona la malu male mesofo ia tapo inga fono suitofia ia ale famsin sili malo senga famsinonga la fiona prestene ia mese foi ia le au fa talo o to fartua no manu wa Samoa malan Palemene. Ale ngol nei felo inga mel nei Fonotaga. E tato tala noa ia ma pasi tala le tupe o fatali la tunu. Nga luenga fi fatino fa wau. O pe fai tafe nga vai nei faleata. Mai vai e fu mai lanto. Fa malu wai la lonea malalo tata. Ai fa masu ai te vai folo so. Kasi fa punga o ma tua tala fe ngai lei. Ma tatu tala tupel nei. Awa fai fola ma lei ta pena. Tau on fe inu uma. Ma inu malie. La tunu wa to. Yona tangata uma. Ole ilu afe lua tasi na ua sui whenga malo. Ili tala tupe tau sanga lea. Lea fi mai niso sui al mato komiti. Toe. I Fonotaga momoa al komito tupe. E umale fiso tupe malo fiso sua tu silima. Ulea tangata whenga luenga al malo. Sa fai ela fisili. Ilo fiso tupe. O te fia fisili atu. O lea si tu langa o iai tu langa o tupe ala tunu nei. Wa lea ua sui le whenga malo. Financial position. A Samoa. A tali mai le mtanga luenga tupe. Lo le leia toto. Leia toto. Sa fia fisili foi la fisili nei le so. Komito tupe wa lea ua sui le whenga malo. He tai ane. Ia o lewa maua. Ia o tala tupe wha au au. Manai vaenga laiti. Mai il taimi fo i o sa wha pito. Manisi o na vaenga. Ia lea o tato wha au huina. Ia ela lea whaina le tu. Ai il mea lava tala tupe. E tolu ona vaenga te lea ia mai. E masani ala al taimi ftua o South Palemene. Na le tala le tupe o te whai tauai ma le launga le minsta tupe. E ere tusi taua na e tolu wai tusi. E whai ngoa whamtalanga o fufuanga mo tupe ala malo. E wha palangi o fiscal strategy. O ngā tonu lava
e le ano o le talo tupe la lea sa o vai mo mua ele tusi lea pe iai ni suinga e ni whainga whaavai o sui mai ma le taimi e whaafoe mai ai e nisi o whainga malo le cha pipi manisi tele o whainga malo ma le tonai hai whaafitai o lea o te matawina whainga whaavai ai ana sawai le muli tai e la mai lau tala tonunga aso solo iat whaavai lea e le ai se a whaina ai se a le luas fulu o tausanga le Palemene e le ai lava se tausanga mai nā tausanga sa whapea ai ua le uwha le tonu le tato malo i mea tautupi o le tato tala le tupi o lo sau ai whapunga matango fie whapea e ono ni ai tā lafu te tele ni tongi tono le vai tau lea lua afe matasi se iau o mai lua afe malima lua lima nei lava mea ai tā lafu sa au whalonglongo pea i le tele fo i o saunoanga mu whai tionga upu e whai ai tā lafu e mor silfia i nau tua tasi sa mo lafe i se lau no lua mai a New Zealand o New Zealand fo i o se atu nuu vai i le o se atu nuu malosi i le vai tau tuto tasi Samoa e ai ma se mea tasi ai ma se mea tasi tasi al mele lengo fai ngisile le ngalo fatu ina le koliso Samoa ia manisi foi o nanga e la tota tonunga fa onga tam fa na Samoa tau toina la tunu a o mea la ia tau infrastructure fa nga yo ingo la tunu ato sa ta tia mai lava yo tatu tu a mai tatu fa o wina ni malol nei o te saul Palemene lua fe lua lima lua ono a tolu se lau mo tupu miliona tupe mauan malol nei tupe masanga lua fe maleono na le tolu se lau mo tupu miliona tupe ala tunu ul nei na mo a sa wai lava o me lua fe sfulu si ilunga Trao vanei lua fe sfulu tasi sfulu lua wo le lima se lau miliona. O ma la fe lua sfulu lua tasi. O valu se lau miliona. Fatu pula ia ai tala. Ilana tupe mau. Ai tala. Ai tala nolo ai tala. E lua i ngai kalafu. Ole talafu, ole mea ka consumption. Mai fa nga fatawi me ai fatawi me fa pena tongi tanga twenga lwenga malai ta lafu fa yela tina development ala tai me ai ta lafu Samoa e fa nga me ia consumption na pole lole tangata na lolo le tele fa le ton ai a fai ai ta lafu yen fai mai tai me le mo le tina ino le tun Leila se meta tu te pole. Awa le se metua ia. Leila ale o tato vai. O fua mai. Ai sea. E le me fai ma le fias fulo tau sanga ni. O ia se tasi se masina au se tau sanga. Fa pe o le tongia ai tala fola tunu ni. Le ai se li poti fa pe na ia. Tongi mai lava i tausanga umai o mai le so le ala o mai ko mai a nisi o ai talaf te tele ka tongi mai leva i ta ala i talaf muli ala tunul nei lua fe sulono su lima sulono le sa fa ia le fuel tank i o i songi ma le upgrading al mla vale lo winga mai lava i lua fe sulono ele te fai se ta la fola tu non fa malu tu sulo sa nolo e fa ula ve tu la mela fe ngal su palia le se nganga ala vela vele
Taunanga sui mamalo paua lea ina nei. O loo malia i whalongo. So mātou whalongo ai whawhonga al Palemene au si mea whiwha sao lai titi lau whiong. Nale sa matale sao noanga i tulango whing whawai. O le tala le tupe ia po le physical strategy le iai. Ia, o le tulanga le wa iai le suinga. Taunu mal whinga malo. Wala talata le 5% ia le ai talafu. Mai tato GDP. O le wo i lalo le fast food pasene ia ele mai tawatu e o fo ele tulanga o le tatou deficit sa ilunga to le 5% tala te wo mai lalo tolu te sima le 5 le tulanga le ia se ful tel tunungo fenga malo i nei meo o italaf ia pe le nganga le nai nauna tulanga ia se tel tununga e voltel to nunga is fai business a e italaf ia piva pena e o tiltilo ile nga te nga fatia to tong ia ile le mo le mana piva pena tatia mai le fangi fa vai i tulanga italaf awai memonia lo fe nga ile Palemene fa nga malo sistem sa no ele fe nga ile in stau tupe ia fe lo nei te sanga le tong ia italaf e nei te sanga ilu matu ke lo po la pevia e le tongia i talaf ia pe va bena lenga farol ia le wa fa fong mai lo fionga le sui malo sa no ia le vo sa no atu min status sa fo vanga no e lo sa no nga mo ia fa o mo sa no lau fionga mo te mana o mai te sanga i tongia e te sanga i tongia ona o le covid e le o se mana onga Samoa o le mana onga le World Bank mai la tona mai e talafu ina tatou ali manga sa mo e misi se ko ngingo se talafu amo tu mai o le mea le 5% fe no fe pe na le o le mea na fai le cha pi mai la family atu sui fa la tolu sai to tu la e mai la fionga sui pa mi sai tali malo le sa no nga le sui ia ile nei mot sa le tu le umbo i pinon fa pena atu ina nei fa fonga le tu nu fa pe mai yo la sale le ia e ina i fa le ton sa ma tu tong fai fo ia e sa ma na ia fa stai o fonga le fong te le o le tatu tole no mata o puile mamla mai ia le sui Palemene mal min sta tupe il le ben tapa e fa tuanga mai to officials Anto malam mai le me e fai tuai. Ia a le wa ma watu no fola wa fionga i le tai o le tuangai. Le fo ma watu ia olo e fauila vea nga i le fauila vea malo. Ia te lo fauila vea nga i sui o le sau noa. O le mele ia a on sai ma le se tau fai atu tai o malo le fo ma watu lo fionga sui Palemene. Aftai pa wale yo le ai mo fenga fa vai le tu sia sa ta to mai a se lau fauila vea. Se lau mal tasi tali al malo e mau tele mamlama ma tu te fa tua ile tua el mamlama sili le na oi ala nga fa lot ja o fionga ngo ko e kali kua o le tonu i meia ja ole a fonga le vanga na o er sa no anga fa le ata tolu ia ole sa ma watu lo finanga sa le ma nga ma iai fainga fa vai Fōringa mai lau le mawatu no fō lau saunuanga, o le alawa so solo atu fō le vaenga. Pe a whai o le lei whainga whawai ma vaenga na. E pe o le vaenga na o le saunu atu ai le whionga le sui Palemene tali whai tau ai lo finanga ngā whaalia. Ai o lea, la maua la toanga pe a tali ma lo, ai wha wau mari saunuanga lo whionga. Pe mausi ama no. Ia, sei tūlai mai lo whionga i le minstau tupi. Ma lia le finanga lo sui mo whasau ino lo avanoa. Ia, whaftai mo le avanoa. Ila ngona alfa no ai ila fonga ka mai ele malama e mo si fia la fionga le fon fetalai ina wo tu la ai mai le wo olu atas to fia fo ya o minister tu sa o ta pa le aluanga i tua i ta la fu malon tongina mo le sila fia ta to mauta a mata mai i ai ta la fu ta si bai
Pato am whai ona te tongi ai tā lafu. Tau sanga lua fisfun ma le ono. O lo iai wha maumaunga. A tono o inae aon wha amalamalama atu. Ona o le sau noa ai le sui whai pule pe ona tūlai mai. Ai langona al wha noa noa. Ma tau mama ina whai mai e le malamalama ia le pionga sui Palemene ia man minista o tupe. O lo sau no le minista? Ia, au le matou tiu te le nai wha amalamalama atu. Mal wha alon. Ma lo fa tai sau no lo fionga o minista le o tupe. mai me e tono kako pake Se on sai ma la o a fionga fai le. le SME o mai lo mai me pelo con o Palemene Se on sai ma la o fionga le tai o le tu ngai o lo tu atu lava no le sui langa o le wa. O le lava te fa ui la vea ngai fa ui la vea na malo. La ta wa so le mtu la fon tu ma tu lai mai la o fionga le. A le sui o faleata e fa wa la sa na ngai o tali manino le la fionga le minsta tupe. Pe ta to wo lai tu le vaenga le. Ai ma wa la to anga pe fa pe tali na malo tu langa uma ia ma le anga i tu o tupe le malo. Aftai. Al no tal noi mei. O le sabli kako kala sa no ngan. Ale minsta tupe. Ai talaf. Ai mana ia la. Si o le Pionga temi. fonga fetalai. Ia. Tu atu lava no le fionga le minsta tupe. Ana le sa sau no le fionga le fai pule. E mai ele imisi se tau sanga na tongi e talafu. Ai o le ala lo tula i atu. Ina wa o tula i mai tofinga minista tupe. Sa faila usa ili ngai tua. Po ana fea na mata i e talafu. Ai ana fea po ina mata i le tongi ina o e talafu. O pa maunga na lau fionga le fonga fetalai. Ia. Aftai. Sei ma liele fionga le sui sei alala mai o le la vatu so sonia tun fo. Langa lena e sau noa e le ai se vaenga na misi ai se tonginga ai talaf. Se i vaenga na le taimi leo le COVID ma le whama. A lewa e fonga maua mai o le sui o faleata tonu. O lea sa whaid sa i lilinga al minsta. A le minsta whatoa o me le luafe luas fumaritasi le whainga malo. O lea lau tali manino le minsta. Ai malia lo fina ngalo. E maua le atoanga pe atali manino ale malo le tūlanga lea. Ona o le winga o saunoanga ma upuna e saunoa i. O le tulituli atu ale minsta. O le a mai wha maonianga le vaenga lea ona sa alu i tua le sa ilinga. Le foi la vasanga ma lo fina ngalo le sa iai. O lo a nga ia le malo e finga wha vai a mat le i winga i tupi ale malo. Ma le nganga wha alo masalo le ua wha iwa tuai le sauninga. E saunoa i e sisi vaenga o saunoa. E lau fionga e aftai teli lau. E le wha fo ia lau tala nanga sa o lau tala. Ai le leipe asa ili mai pea. E le tasi se i talafu al malo. E ona noa i talafu. Ma iei mea ka o grace period. E iei tau sanga e whamatu o mai e whantupu o laulangi. Grace period, futa amata na tongi lea piliota i lea piliota i lea piliota. Le winga le talan whai atu. E le i misi, e le i default. E le ai se li poki le anga o Samoa. I le kongia sanga i talafu. Ewi lea, e la wha me, i le sivaen. Awa, a tato tiri tilo le tala. On tiri tilo le lei. I whainga wha, i yati la. Ia. O lea ufa mai le so i. Sei malia lava le sui o faleata tonu. Sei tu atu pele ava no le o fionga le minsta tupi. A tatou woi fiscal rates. 5% o ina e tapu ai. Mato wo mai. Ia wo o lava tumtumunga. O le ale mena ave ia ile wha mua. Ale sa ave ia wha mua le tongi na ai tala. Fia la le wa iai nei. Ma ile 5%. Anga ile 2.2%. Ia ole ngalwenga le na alfa nga malo. Na ave wha mua. Mal wha alo. Aftai. O mei o rates, fiscal rates e tawa tue tati atu. Mea na whai tato. Sa wha su pasengi, 5 su pasengi. E le vai kai me lua fe su luongo su fiku su 5 ngai kua. Nga ova i lunga, ova 5 su pasengi e kalaf. Aisea. Amo o mia lo le tunu u se me tau fai, fatino, fai lo. A on mea ia, pe o se kapula a le seki e ka koumo tato lava. Ai e le taimi amo o mia, o le tira fia. Le tunu uni, mai le lua su tau sanga leo iai matu atu. E fia fa, tsunami, mea va pena. E koe se pekai, e toe fa solo muli yel te maa inga Samoa i telo taimi. O fea tua iai, mea ia. E ilea, ona o mai lea lau fionga. Ile mea lea lesi fa fita auri lea fionga im tato taimi nei. Sa u fa pea e mai le talo tupe. Ile address lea, o le tau o soifuanga. Tau o soifuanga. O lea o pese ma inflation rate. O pa o lalo e 2%, tasi mal 2%.
e whawhewhea ona tari tonu ina e lo tangata le ngei ko e ngā maua lalo whapengel inflation ai alu runga kau soifonga e le mawhai o ngā kupu se me whapea se i wanga ngā o leo kako ngā ili mea ka o le hyperinflation o le mea ka o le hyperinflation wa alu i lunga le kau soifonga alu i lunga ma GDP ai pa u i lalo le value le tala le value le kako kupi o le winga le whamtalanga o le pusamoa le sa whakau le lima sukala lua whilo kasi le o se lau mon kupu lua whilo lima o le value la o se lau tala ili lua whilo kasi o mukua le koe kusa ili lua whilo lima o le walak ni marse lau ka la le ke mingi o le lava pusamoa al lua whilo kasi ngā laka malau se lau ka la ma wai pusamoa ka ngā leisa pala o maka angyang koe me malau su e hawe whea lang whaapalengi me ia o ke mga o la e lau whionga lau whionga minsta se wha mamalama mai ia i mātou nei e le lavan mamalama pe whawe whea o ngā kupu lea mea ha whea o ngako pese ua pa le kauru se whionga inflation rate ai alu lunga le kauru ele ngau kako o lisi me bitu siliona ona le tali ine lu sui o le kau o loa mea i mau tonu la tunu kau o ia kau o kalo kau o kamako ka pisi o kai fia se lau pasenge le increase o ia mea wa upside down le mea kau le inflation o kau o fia le mea mai fafu te kelo ai kau ka le mea mau tonu la tunu o loa tonu mo le tunu whena whai ai la koe whakausa fish and chips e kai mingi kai ai mai lau fish and chips wa mai lei amangi sila e sila i la mo whea ka koi ai meni maa kiki fresh le ka ki ai e mai ngai ma li ai mga ora le ianga e kau ka whakaisa whea ka kupu le mea but that's a reality o le mea ngā leo kupu ngel taimini ili kau ngaka ma le ngā whatia o le tau soifuanga le ui ai o leisi vaenga sa unau e o iai sau sau noa o leisi whawhitau li o ngā onga leo whea ngai ma le tunu ulu nei whala au whasaini drugs e kou ke whiu tau te whiu e ki ngae ma kama whai le tunu ulu nei a o mai le mala lea ka lofa ia tatou a lofa i tatou whanau ua kakau o ngā whaise whafo mai ama kua whaise whafo o ngā onga e mwhai ai o ngā ia mene kakau o koe ave se malosi anga i leo leo wha maa losi ia lako mea ngei o kula whongo mwhasalanga ma kua ke le wha alekong le wha alekong e langa leo kua loka kua ka whai o ka whelo i mai kua e kakau o ngā sesi se minimum sau kia ngā mandate se wha asalanga o mene a kako vai i malolo fiki o le ungu mera kasi ngi Pasifika ele leanga le mele ole fala aule ko ungu mera kasi di Pasifika il fa mayoki le eits e ngai o fa kasi me ye lu e fa kasi me le u kako vai wa solo i lalo ka fanga wa sa yele manatu fa ku ko ngai ku ka luai o ko lango lango inga ma ko ave eso manatu o ka kai on faima manga onga o te vai lupeina sau noanga sui mamalu o lo sau noa o tatou o tonu mali taimi o le tatou malo longa mo lenei vaenga le afiafi o te whaamalu atua i sau noanga sui mamalu le a maua le avanoa pe a tatou toe fo i mai malo longa o te whasisilatu o whatatia ese nei tau na manga le fono au fai tu la fono mo lana malo longa